Selamünaleyküm arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bir tane motorun silindir piston kırılmış, yani eteğini kırmış. Sizlerle beraber onları yapacağız. Arkadaşım getirdi burada motoru. Kardeşim gel getir içeri. Daha önceden biz arıza tespiti yapmak için motoru söktük. İşte yakacağımız var mı? Tamam. Şimdi malzemeleri göstereyim size. Bu aldığımız silindir. Bu arada ufak bir bilgilendirme. Burada arabamız vardı. Arabamızı yaptık. Kalorifer peteğini yaptık. Malzemeleri tanıtayım size. Yeni gelen motosikletleri. 250'lik Aurora. Bu motosiklet 8 yıldır yatıyormuş. Bu motosikleti tertemiz sıfırdan yine biz toplayacağız. Burada topladığımız çelik var. Bunun videosu gelmesi yakın. İlk marşını yapacağız. Zinciri takılmadı. Ayak marşı yok. İlk marşını yapacağız. Hazırlanıyor. Bu ikisi müşterinin. Bunu yine kendimiz aldık. Parçaları hiç bulunmayan bir motosiklet. Kesinlikle hiçbir parçasını bulamadık. Bulsak da ölçüler tam olmamasına rağmen, rektifiye işlemi görmesine rağmen bize fiyat bir silindirine 900 lira falan dediler. Burada kendi motosikletim var. Hatırlıyorsanız bunu sıfırdan toplamıştık. Çok berbat bir durumda görünüyor ama haftaya bunun alt motorunu indirip komple güzel bir rektifiye yapacağız. Yine pastacılar çekeceğiz. Komple sıfırdan yine bir hem temizlik hem de bir içerik olsun diye bunu tekrardan sıfırlıyoruz. Arkadaşımın motoru var. Bu da hafif bir İncinmişsin dedi. Ne dedi? İncinmişsin dedi. Burada bir tane Planet 5'imiz var. Geçen hafta geldi. O Planet 5'te silindir piston gitmiş. Sarı burçları var onların kraklarda. O değişecek. Neyse söz uzatmadan videomuzu izlemeye devam edin. Umarım sıkmadan ve akıcı bir şekilde videomuz geçiyordur. Takipte ediyorsunuz. Hani silindire veya kullandığın malzemeleri hangi marka kullanıyorsun? Bize onun hakkında bilgi verir misin diye sorular geliyor. Onlara da şurada bir 10 saniye bilgilendirme yapayım. Şimdi MTO çok güzel bir marka. 180'lik çıtaların birebir aynı işte malzemeleri. Hemen hemen aynı eşitlerde. Silindir olarak MSR, MTO, Jolt çok güzel bir marka. Şu son zamanlarda gerçekten son silindirin içerisinde çok rahat bir şekilde girip gelebiliyor. Hani bir silindirde önemli olarak ona bakmalısınız. Aldığınız sıfır silindiri sekman takmadan içerisine attığınızda eğer sıkıyorsa o silindir kesinlikle hiç takmayın. Güzel bir şekilde yağladıktan sonra tabii ki bunları deneyin. Diyelim sonradan aldığımız birkaç malzeme daha vardı. Bu üzerinden çıkan silindir. Şimdi motorun bloğu, hatırlıyorsanız diğer videolarda da size söyledim. Buradaki bloğu 2015 ve üzeri motorlarda, yani yeni modellerde genelinde açık oluyor, açık bulunuyor. 65'e kadar ebatını büyütebiliyorsunuz, silindir büyütebiliyorsunuz. Bloktan almanıza gerek kalmıyor. Fakat bu blokta onlar öyle piston. Bu gömlek çatlatmış. Şurayı şıkır şıkır çok aşırı ses geliyordu motordan. İki taraftan da çatlatmış. Şimdi bu 150'lik silindir, motor orijinali 125'lik. Hiç aldırmaya gerek kalmazdı, direkt otururdu. Şimdi bu biz bunu sıfır silindir aldıktan sonra bu eteğini hafif inceltiriyoruz ki bloğa göre otursun diye. Siz bunu 200'lük yapmaya kalktığınızda, motoru 200'lük yapmaya kalktığınızda kesinlikle bloktan aldırmalısınız. Çünkü silindirin artık eteğini incelttikçe zayıflıyor, kırılma riski çoğalıyor. Mesela bunun gibi. Ben bunu yeni yaptırdığımı 1 milim şey yapıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde biraz daha da belli. Bunlar biraz fazla aldığı için eteği bu şekilde çatlamış. Burası biraz daha kalın. Bu tam standartlara göre olması gereken bu şekilde. Bu çok alınmış. Çok alındığı için buradan çatlama yapmış. Kapağını rezerve edip motorun montajlama aşamasına geçeceğiz. Her videoda bahsediyoruz sıfır silindir pistonu takarken kesinlikle yağlamayı çok kullanın. Yani pistonu sürekli alıştırın. Yoksa motorunuzu ilk çalıştırdığınızda hemen klepeş çeker, ısınır. Yaptığınız emekler, bütün işler boşa gider. Bu videolardan sonra artık arka teker neden yamuk durur? Bizi belki bu videoyla tanıyacak olanlar vardır. Kanalımızda çok kaliteli bilgiler ve çok kaliteli videolar var. Hemen şurada sizlere göstereyim. Şu görmüş olduğunuz mesela şurada motorun, gel. Şu motorun yeni çıkan modellerde çok kötü oluyor buraları. Arka tekerin yamuk durma sebebi de buradaki burç. Mafsalın değil, mafsalın yanındaki hemen burç. Bunu orayı keserek bunu oraya sabitliyorsunuz. Bu kendi üretimimiz, tamamen kendimiz yapıyoruz. Instagram'dan ulaşıp benden isteyebilirsiniz. Sizlere o şekilde gönderim yapabilirim. Oradaki şeyi
parçayı ispiral düz bir şekilde vurup bu hale getirebilirsiniz. Bu halde içerisinde bir delik oluyor. O deliğe de bunu sokarak güzel bir şekilde kaynatıp, tabi bunu şu şekilde biraz çap kaynatmanız gerekiyor ki önce bir puntalayın, tekeri sıkın, ortalama değil mi ona bir bakın. Bu zincir gergi ayarları ortalı olup olmamadığına da dikkat edin. Bu ortalı değil mi, ortalı mı, ona dikkat edin. Bunları isterseniz, bunu şimdi tonajı yaptıracak olsanız sizden 100-150 liradan aşağı işçilik almaz. Şöyle malzemesi zaten 100 lira. Bulunduğumuz günde dolar 18 lira, belki de daha fazla artacak. Yani 18'e yaklaştı. Belki de daha fazla artacak. Malzemeler çok pahalı. Özellikle bu çelik aşırı derecede pahalı. Bunu alıp işleyince bir sürü 250-300 civarı sizden para alacaklardır. Instagram'dan bana ulaşıp güncel fiyatları ve güncel malzemeleri temin edebilirsiniz diyoruz. Daha fazla söz uzatmadan motorun yapım aşamasına geçelim. Arkadaşların aceleleri varmış. Motoru çalıştırıp arkadaşlar uğurlayalım. Şimdi motorun üzerine oturtturmadan önce güzel bir şekilde bütün sıfır taktığımız yerleri kesinlikle yağlamalıyız. Çünkü hemen güce bindiğinde, ısındığında hemen klapeş çekebilir, başınızı ağrıtabilir. Şimdi bu piston, silindir piston. Sadece pistondan bahsedeyim. Sadece piston motordan motora değişir. Bütün motorların pistonu aynı şekilde olmaz. Yani pernosu. Bu mesela 13 perno. 150'liklerin 15 pernosu da var. Çeşit çeşit pernolarda pistonlar var. Şimdi güzel bir şekilde buraları yağlıyorsunuz. Yağladıktan sonra sekmanlarını geçiriyorsunuz. En aşağı yağlama sekmanını güzel bir şekilde, çok genişletmeden yerine oturtuyorsunuz. Sonra buradan 2 tane bilezikleri var. Bunları yönleri var. Şöyle. Birkaç arkadaş şöyle yapıyor. Şimdi yukarı bakıyorsa bu şekilde yukarı gelecek. Pistonu ters çeviriyorsunuz. Bu şekilde yapan da var. Bazılarında yazı oluyor. Yazılara bakan da var. Yağlama aslında bir nevi çok önemli değil gibi bir şey. Çünkü iki tarafa da döndürdüğünde aynı yöne kalkıyor. O bana biraz mantıksız geldi. Bunların üzerinde yazı var. Yazı olanlar yukarı doğru bakacak. Yazının arka tarafını göstermeyeceksiniz. Aşağı takmayacaksınız. Yağlayıp güzel bir şekilde bunları da takıyoruz. Bunlarda da bu ek yerlerini yine karşısına getirirseniz daha sağlıklı çalışmak. 1-2 oldu aynı videodan çekiyorum, hani silindir piston değişim videosu. Buradaki pulu unutmayın, hepsini de söylüyorum. Takmazsanız ses yapar. Bu çekişleri de şu şekilde takmayın. Şöyle olmasın yani. Şöyle tuttuktan sonra, şöyle yaptıktan sonra ağzı tam gelsin. Bu şekilde takabilirsiniz. Bu sibop itici yuvaları yukarı gelecek şekilde üst kapağa doğru. Bu şekilde aradan takıyorsunuz. Oradaki pulun kaymamasına yine dikkat edin. Yine bunlar da sıfır olsaydı kesinlikle komple yağlayacaktık. Hafif sert çekişle değil, plastik çekiciniz varsa plastik çekişle buradan tıklatıyorsunuz. Eğer oturmadıysa, hani mesela şu an zorlamanın bir anlamı yok. Fizikte zorlama olmaz. Buradan demek ki mesela pulu tam oturmamış. Hani hafif yan gelmiş. Pulunu ortaladıktan sonra rahat bir şekilde takacağız. Şu an mesela şu şekilde girdi. Bunu da şiş boyunca düzenleyeceğiz. Silindir montajlamaya hazır. Şimdi burada bazı dolu motorlarda alt tarafa normal sıvı conta sürenler de var. Fakat biz bu motorlarda, orijinal motorlarda silindirik tercih ediyoruz. Yani kağıt conta. Şöyle yağlama tarafı yağlamanın üzerine gelecek şekilde takıyoruz. Şişler hafif çapraz gelebilir. Şişleri oynatın. Contayı kıpırdatmayın. Contayı kıpırdattığınızda yırtarsınız. Şimdi biz az önce burç aradık. Buraya 2 tane burç ekledik ama üzerinde burç varmış. Bunun eksantrik tarafı, burası eksantrik tarafı. Arkadaşlar bu burçları kesinlikle atın. Neden?
Çünkü motorun herhangi bir olası durumda milim silindirin sağ tarafa doğru dönmesi eksantriğin yan işleme sebebidir. Yan işlediği zaman da bir sürü sıkıntıya yol açar. Eksantrik yemesinden, krank dişisinden vesaire. Kesinlikle alt tarafa bu iki burcu, üst tarafa da bu iki burcu unutmamalısınız. Buradan da bir tanesine yağlama yapar. Bir tanesi de yine silindirin çap oturmaması için düzenli bir şekilde oturmasını sağlar. Zorlamadan. Bak burada zorlayanlar var. Yağlama sekmanını kış edenler var veya yukarıdan vuranlar var. Hani bu sıfır malzeme olduğu için uzun sürsün, önemli değil. Ama kesinlikle zorlamayın. Önce arka tarafı, mesela bu tarafı yarık olduğu için önce arka tarafı, sonra yavaş yavaş yukarıyı tek tek girdireceğiz. Fizikte kesinlikle zorlamaya yer yok. Bir sebebi vardır ki oturmuyordur. Zorladığınız takdirde malzemeyi bozarsınız. İlk sekmanı oturtturdum mesela şu an. Şu an ikinciyi de oturtturdum. Yağlama sekmanına geldi. Burada mesela üzerine vurmak büyük hata yeni takılan malzemelerde. Burada kesinlikle sağ sola yapacaksınız. İleri geri. Şu şekilde. Yani rahat bir şekilde oturması lazım. Aksi takdirde ya sekmanları bozarsınız ya silindiri çizersiniz derken bir türlü iş. Artık rahat bir şekilde oturtturabilirsiniz. Bundan sonrası burçların oturması kalıyor. Silindir şu an oturdu. Yeni yapılan motosikletlerde, yeni yapılan silindir pistonda kesinlikle yağlamayı eksik etmiyorsunuz. İçerisine yağ dökerek güzelce. Şimdi başta yağladık fakat sizlere yine videoda göstermek istedim. Çünkü bu çok önemli bir detay. Güzel bir şekilde çevresini yağlayıp böyle birkaç kez alıştırmanız. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Çünkü silindirin üzerinde çapa oluyor. Pistonun üzerinde herhangi bir malzeme oluyor. Güzel bir şekilde burayı silip kapağımızın revizyon işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kapağımızın yanma odasını güzel bir şekilde temizleyeceğiz tel fırçayla. Ben ufak bir dokunuş yaptım da hani komple sipop lastiklerini vesaire de değişeceğiz. Sipopları da tekrardan giriş kanallarını güzel bir şekilde tel fırçayla alacağız. Güvenlik önemli. Pek bizden geldiğince işimizi güvenlikli yapmaya çalışıyoruz. Gözlüğümüzü, yani mengenemiz olmasa da gözlüğümüzü gözümüze buradaki tel parçaları gelmeyecek şekilde koruyoruz. İşlemimize başlıyoruz. Şimdi size tel fırçanın ne kadar tehlikeli olduğunu, hani önemli bölgelerimize, ana bölgelerimize, gözlerimize vesaire ne kadar önemli olduğunu anlatsam anlamazsınız ama şurada göster. Şurada görmüş olduğunuz tel mesela vücuduma girecekti. Bu gözüm açık olsaydı, gözümde gözlük olmasaydı gözüme gelebilirdi. Hani o saliseyi kaçırabilirsiniz hayatınızdan veya gözünüzden olabilirsiniz. Hayatınızın rengi değişir, yani o derece söyleyeyim. Kesinlikle önlemler önemli. Burada bunu herhangi bir farklı bir madde ile yapmayın. Herhangi bir çark taşıyla vesaire yapmayın. Çünkü kompresörü kaçırırsınız. Buralar önceden bayağı işlem görmüş bir kapak zaten. Bunu şu an silme şansımız yok. Fakat tekrardan yaparken ince bir sıvı contayla güzel bir şekilde yağ kanalına gitmeyecek derecede güzelce contalayıp öyle montajlayacağız. Şimdi sipopları çıkartıp lastiklerini değiştirelim. Bujiyi de değiştireceğimiz için çıkartma gereği duymadım. Şimdi sipoplarımızı çıkartalım.
Şimdi biz ne olur ne olmaz diye kesinlikle bu sibop lastiklerini kontrol ediyoruz. Henüz herhangi bir şey olmamış. Fakat biz uzun ömürlü olsun diye söktüğümüz yerlerden garanti vermek amacıyla sibop lastiklerimizi de değiştiriyoruz. Normalde eldivensiz iş yapmıyorum arkadaşlar. Sadece biraz unutkanlık oluyor. Hani iş arasında, iş telaşından aklımıza gelmiyor. Şimdi şu silindiri arkadaşlar bu motosikleti 6 ay önce almışlar. Mutlaka ondan önce hemen yakın bir tarihte silindir piston değişmiş. Çünkü lastikleri çok eskimemiş. Hani çok uzun bir kullanım değil. 1 yılın üzerindeki lastikler değil bu. 1,5-2 yılda direkt kahverengi lastik, pardon yeşil lastik artık kahverengi rengine dönmeye başlıyor. Bu silindir çok alındığı için etek, bu silindir eteği, şu görmüş olduğunuz malzeme çok alındığı için çok incelmiş, basınca dayanamamış. Mutlaka işte ölçüsüz bir işlem yapılmış. Biz olmasına göre, hani olduğuna göre, olması gerektiği gibi daha doğrusu ölçülü bir şekilde motosikleti yaptık. Silindirini aldırdık. Şimdi de buradaki lastiklerini çıkartacağım. Bu üzerinden çıkan lastikler ölü değil ama biz sökmüşken daha uzun ömürlü olsun diye sıfırlarını takıyoruz. Burada bir sıkıntımız daha var. Şimdi bir şeye daha rast geldim. Bu herhangi bir sorun yaratmayacaktır. Fakat şurada görmüş olduğunuz, yaklaştır oradan 2x'e tıkla. Şurada bir kırık var kapağın içerisinde. O bir sorun yapmaz. Fakat bir parça gidişinde veya sibopun gelip gitmesinde herhangi bir sorun yapmaz. Ama uzun süre için, mesela 2 sene için bu motor için garanti veremezsiniz. Bu işi ezber üzerine yapmıyoruz. Fizikte nasıl olması gerekiyorsa, yani bir motosiklette bir ürünün, bir malzemenin hangi ölçülerde, hangi standartlarda olması gerekiyorsa ona göre yapıyoruz. Biz bu motorlarda deneme yanılma yolu yapmıyoruz, yani kesinlikle ona da karşıyız. Denemeden bulamazsınız, fakat biz bu denediğimiz malzemeleri, denediğimiz hani ölçüleri, eksantrik olsun, krank olsun kendi motorlarımıza yapıyoruz. Müşteriye çünkü garanti veremeyiz. Bu motorda da 2 yıl garanti vermemiz için mesela bunun değişmesi lazım. Gereken bütün eksik yerlerin yapılması lazım. Fakat burada görmüş olduğunuz malzeme, biz buna sibopların gerdiği de var. Farklı şekilde sibop yuvaları diyenler de var. Var da var işte. Buradaki malzeme kırıldığı için şimdilik bir sorun yapmayacaktır ama aleykümselam, yine de ileriki tarihlerde söküldüğü zaman değişmesinde fayda var diyelim. Mutlaka o oradan düşen parça da buraya girmiştir. Bu silindire ses yapan da o. Yakın bir tarihte kırılan bir şey değil. Şimdi bu egzoz tarafını da, egzoz sibopunu da güzel bir şekilde temizleyip takacağız. Sonra da kontrollerimizi yapacağız. Sibop başlarını da artık takıyorum, sibop tırnakları. Bu tırnakları da kesinlikle çıkardığınızda kontrol edin. Bazıları yalama oluyor. Yalama olduktan sonra eğer sibop tırnak çıkartırsa pistona çakar. Bilginiz olsun. Rezerv işlemini yaptık. Benzinle güzel bir şekilde kapağımızı da temizleyip yağsını da sıfırlayıp filtreden alıyoruz yağı. Yağsını da sıfırlayıp motorumuzun ilk marşını yapacağız. Fakat bu görmüş olduğunuz benzinle bu kapağı kesinlikle yıkamam gerekiyor. Hem bize yakışır bir iş olsun, hem de sizler de kendinize yakışır işler yapın. Bizim malzemelerimiz, hani bulunduğumuz dükkan, herkes kaliteli olsun ister. Yani şöyle söyleyeyim, şöyle düşünenler de var. Kaliteli olsa yaparım da işte dükkanım kaliteli değil diyenler de var. Elindeki imkanı sonuna kadar değerlendiren de var. Şu an mesela ben gerçekten yaptığım bu işin hakkını elimdeki malzemelerle kesinlikle en kaliteli şekilde verdiğimi düşünüyorum. Dükkan daha kaliteli olsa, atölyemiz daha kaliteli olsa daha kaliteli işler çıkaracağımı, hatta şu an bir üzerinde çalıştığım proje var. Sıfırdan motosiklet şasisini bile biz kendimiz yapacağız. Sıfırdan motosiklet yapmayı planlıyorum. Projesini çizdim. İlerleyen videolarda gelecek. Artık sizlere de bu videoda bir haberim var. Her gün değilse de 2 güne bir kesinlikle video atacağız. Artık YouTube'a tamamıyla başladım. Tarih 6. ayın
16 bir şeyi. YouTube ile bir problemim vardı. Bir kimlik doğrulama sorunu vardı. O sorunla alakalı da bir video çekeceğim. Bu sorunu yaşayan bütün arkadaşları, bütün kardeşlerimi yine aynı şekilde birebir bizzat yaşamış olarak problemi, sorunu sizlere çözümünü anlatacağım. Bildiğim hiçbir şeyi saklamam. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Diğer videolarda bizleri beğenip takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edip eğer sorularınız varsa, herhangi bir soru, her şey olabilir. Hayatınızda çamaşır makinesi, buzdolabı, hurdacı gibi konuştum da. Yani şöyle söyleyeyim, insanoğlunun yaptığı bütün malzemelerle alakalı sorularınızı sorabilirsiniz. Çözümü bende. Bunları da söylemiş olayım. Herhangi kafanıza takılan bir şey sorabilirsiniz Instagram'dan. Neyse, daha fazla söz uzatmayalım. Kapağımızı temizleyelim. Bizim bir de diş fırçamız vardı. Sadece bu işler için kullandığımız diş fırçası, yani onunla kendi diş fırçamızı da dişlerimizde fırçalamıyoruz. O diş fırçasını da ver şuradan. Kaydı durdur. Abi. Tamam. Evet, kalın yağ lekesi, kalıntıları hepsini güzel bir şekilde temizliyoruz. Kapağımızı güzel bir şekilde temizledikten sonra sıvı contayı çok ince bir şekilde, sadece boşlukları dolduracak şekilde kapağımıza sürüyoruz. Hani bu kapak önceden bu kadar detaylı temizlenmediği için bu şekilde, veya sistemsel olarak bir hata yapıldığı için yoksa mesela şurası bile önceden çıkarıldığında temizlenseydi, ısındığında bu pislikler üzerine yapışmazdı. Şu an kapakla birebir yapışmış gibi bir şey. Biz bunları benzinle temizledik, hiçbirisi çıkmadı. Hani çıkanlar oldu da en azından temizliğini yapmış olduk içeride olan kalıntılardan. Burada mesela şu ara dolmuyor. Bu ara tehlike demektir. Oraya şu contayı şöyle konduruyoruz. Etrafına da yayacağız. Yoksa kompresör kaçağı olur. Kompresör kaçağı olursa motor güçten düşer. Zaten sıvı contayı böyle sürerken elimle boşlukları hissedebiliyorum. Şimdi bu kapak yüzeysel olarak bastığı zaman bu contayı biraz taşıracaktır. Onun için şöyle yüzeyini terazili bir şekilde alıyorum. Diğer yerlere kapak bastığında güzel bir şekilde gelecek zaten. Şimdi her üst kapağa conta sürülmez, sıvı conta. Bu şekilde arıza olan, yani şüpheli kapaklara sıvı conta çekilir. Yoksa da kapağı sildirip tertemiz tornacınıza o şekilde de takabilirsiniz. Şu an kapak montajlamaya hazır. Şimdi burayı da kapatmadan önce motoru senteye getireceksiniz. Senteye getirmeden önce de içerisine döktüğümüz bir yağ vardı. Onu da içerisinden alacağız ki ilk marşta bizi zorlamayacak. İlk marşta biraz duman atacak. Çünkü içerisinde yağ var. Hafif yağ var. O yağı yakıp atacak. Şimdi burada bu contayı yağlama yerine göre, bunu biliyorsunuzdur. Herkes biliyordur. Söküp takan kesinlikle biliyordur. Buji de şuraya sıksın. Kapağımıza takalım. Taktığımız bütün malzemeleri, piyanoyu bile güzel bir şekilde temizledikten sonra takıyoruz ki herhangi içerisinde bir pislik kalmasın. Civata yerlerini, yani bu aşınma olacak yerlerini önlem amacıyla güzel bir şekilde temizliyoruz. Bu da yağlama kapağımız. Bu yağlama kapağının da mesela bu deliklerini kontrol ediyoruz. Buradan havayı bastığımızda bu üçünden hava çıkıyorsa sıkıntı yoktur.
Fakat mesela bundan hava çıkıyorsa, bu ikisinden çıkmıyorsa piyanolar kilitleyecek demektir. Deneme yapmadan önce temizliyoruz. Kontrol edebiliriz. Sizin elinizde belki hava vardır. Üflediğinizde de kontrol edebilirsiniz veya şöyle bir herhangi bir malzemeniz varsa buradan bastırdığınızda ikisinden bu şekilde benzin çıkıyorsa ve şuradan malzeme tamam demektir. Herhangi bir sistemsel sorun yok demektir. Motoru senteye getirip kapatıyoruz. Onu senteye getirirken galiba kayıt almadık. Senteye getirip kapattık. Bilginiz olsun. Hani kapattık, cıvataları sıkmadan senteye getirip cıvataları sıktık. Evet arkadaşlar, piyanomuzu da taktık. Şimdi sibop ayarı için motorumuzu tekrardan pistonun ölü noktasına getirerek, hani kontrol ederek tekrardan sibop ayarı yapacağız. Daha önce sibop ayarı yapmadık ama şimdi yapacağız işte. Şu an mesela T'de ama bu şekilde değil. T'de bir tur döndürüyoruz. F tekrardan T'ye geldi. Şu an hani bu kolu sağa sola yaptığımda siboplar oynamıyor. Sibop ayarını orada yapacağız. Şu an T'de. Siboplar açık. Bu açık. Bu daha da açık. Biz burada elle sibop ayarı yapmaya karşıyız. Biz burada sentille güzel bir şekilde orijinal motorun sibop ayarı kaçsa ona göre yapacağız. Orijinal motoru 5-10 yapıyoruz. 10-15 yapıyoruz. En fazla 15-20 yapıyoruz. Çünkü orijinal motorlardan şık sibop sesi geldiği için hani orijinal siboplarda çok açık olmasına gerek yok. Orijinal eksantrikte sibopların çok açık olmasına gerek yok. Ve müşteriyi rahatsız ediyor bu durum. 10-15 egzozu 15 benzini 10 olacak şekilde sibop ayarımızda yapıyoruz. Mesela bu ince olduğu için biraz bükülüyor. Şu an mesela iyi. Gidip gelme şansı var ama ittirdiğimde biraz zorlanıyor. Bunu biraz gevşetip tekrardan sıkacağım ki çünkü bir de anahtarla sıkılma şansı oluyor. Arkadaşlar bunu yağ tapasından almayacağım ya. Filtreden alacağım. Hem de filtreyi temizlemiş olacağız. Çıtır çıtır malzeme dökülüyor. Berbat. Filtre eğer pis olursa yağlama yapmaz. Kesinlikle yeni yaptığımız motorların da yağlamasını kontrol ediyoruz zaten. Şimdi içeride bir filtresi var. Size onları göstereceğim. Evet, bu filtre. Şimdi biz bu filtreyi hava tutarak güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Yeni yağsını koyacağız. Sökmüşken filtreyi de temizliyoruz ki yağlama yapmazsa filtreden ve bloktaki yağ kanallarından olabilir. İçerisinde aynı şekilde hava tutacağız fakat önce yağ biraz süssün, üzerimize sıçramasın diye. Bu yağı da hafif gerdirerek takarsak iyi olur. Bunun anlamı filtre de bu şekilde takılıyor. Şimdi tekrar takarken bu filtreyi şu şekilde takmayın. Böyle takmayın, şu şekilde takılıyor. Yani amacı buradan yağ alırken burası yağ pompasına gidiyor. Yağ pompasına gidip bu filtre tıkanırsa yağ pompasına yağ gitmiyor. Yağlama yapmaz. Tamam, kapat. Şimdi arkadaşlar bu yağın içerisinden çıkan parçalar buradaki çıkardığımız pistonun sekmanları. Oradan içeri düşerek filtreye gelmiş. Filtreden temizlemeseydik bir süre sonra tıkanacaktı. Yağlama yapmayacaktı. Tekrardan aynı problemi yaşayacaktık. Şimdi bir de 17 ile yağ tapasını çıkartacağız. Biraz zordan yağ aktı. Şimdi bunu sökmüşken
şu ucunda bulunan pisliği şu şekilde temizliyoruz. Bunlar hep demirdir. Bunun ucunda mıknatıs var. Yağ tapasının ucunda. Bunlar hep demir parçaları. Şimdi şöyle biraz yağını alayım. Evet, şu görmüş olduğunuz sakızlanma olayı hep demirdir. 0-20-50 Shell yağımızı kullanalım. Kullanıyoruz. Motorun ilk marşını yapacağız. İlk marşta zaten aldı. Sistemsel bir hata yapmadığınız sürece ilk marşta veya şimdi en sıfırdan yapılan motosikletlerde, karbüratör bile sıfırdan yapılan motosikletlerde biraz zorlayacaktır. Çünkü malzemeler sıfır. Benzinin kapağa ulaşma süresi 5-6 marşta oluyor. Hani içerisine çektiği için sürekli marşa basmanız gerekiyor. Bunda mesela karbüratör değişmedi, kapak da değişmedi. Güzel bir şekilde bakımını yaptık. Şu an tek marşta çalışacağını zannediyorum. Ve çalıştı. Çok rahat bir çalışması var. Şimdi motorun silindiri yeni diye pistonu yeni diye hafif karbüratörüne yağ verdik. Yani benzini yağ ile beraber yapmış oldu. Bu ne demek oluyor? Silindir pistonu yeni olduğu için ne de diyebiliriz. Şimdi motorun rodajı başlayacak. Rodaj ne demek? Sıfır silindir pistonu veya sıfır malzemelerin kullandıkça açılması demek. Arkadaşlar da burada bizleri izliyorlar. Çek, onları da çek. Evet. Motorun sahibi burada. Şimdi kendisine nasıl kullanması gerektiğini onları söyleyeceğim. Bu motoru 1 ay veya 2 ay kullanım süresine bağlı. Sonra malzemeleri kendine alıştırdıktan sonra yavaş yavaş artık hani marşa basacak, biraz zor çalışmaya başlayacak. O zaman da getirip sivop ayarı, işte genel bakımını, yağsını tekrardan değiştiği zaman artık gönül rahatlığıyla kullanabilir. Kendisine de videoda bahsedeyim ki kendisi eve gittiğinde, videoyu izlediğinde daha kalıcı olabilsin diye. Hem de sizlere söylemek istedim. Motor bu şekilde artık tek marşta çalışıyor. Bize geldiğinde nasıldı motor? Arkadaş burada kendisi söylesin. Motor ilk geldiğinde hiç çalışmıyordu. Hiç çalışmıyordu. Yağ yakıyordu. Bayağı ses geliyordu. Şıngır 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 ses geliyordu. O etekten ses geliyordu. Şimdi söyle. Bir şey söyleyeyim ne? Söyle. Oğlum tamam. Ben istemediğiniz yerleri kesebilirim. Yok abi ya dedim. Ha, şimdi YouTube çekiyorsun ya. Sorun olmaz. Sen konuş, ben uygun olmayan yerleri keserim. Yok yani abi, motor eline sağlık yani. Motor Nasıl, efsane. güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Güzel abi. Efsane. Sıfır gibi oldu. Adam bak neydi bak. Şu adamı çek, neydi dedi. Sıfır gibi oldu. Çek beni. Şimdi motorla bir tur atacağım. Gereken yerleri varsa onları tekrardan yapacağız. Hani fren olsun. Arkadaşlar elektrik tesisatını da rica ettiler. Marşını da yap dediler. Videodan sonra onu da yapacağım. Detaylı bir şekilde elektrik tesisatı nasıl döşenir o videomuz da gelecek. En kaliteli videoları, YouTube'da tek olan videoları çekmeye devam ediyoruz. Ehliyet nasıl alınır? Emmi dön emmi. Aleykümselam. Emmim. Toros'un sesi de belli olmuştur. Şimdi motorumuz hazır. Bir tur atalım. Sonra eksiklerine bakalım. Yapalım derken artık kaydı sonlandıracağım. Tur attıktan sonra kaydı sonlandıralım. Sonra debriyaj balatasının bittiğini fark ettim. Şöyle motor kaçta göstergede yok da boşalalım, tekrardan bir çalıştıralım. Çalıştırdık. Motorun debriyaj balatasının bittiğini nasıl anlarız? Şimdi birinci vitese attık, 2'ye attık. Şu an işte
şu an 4'te. Eğer bu motosiklet 4'te kalkarsa, hani gitmeye çalışırsa debriyaj balatası hala idare eder demektir. Gazın sonunda bağırıyorsa yavaş yavaş bitiyor demektir. Eğer komple bittiyse 5. viteste, 4. viteste hiç kalkmayacaktır, hiç gittirmeyecektir. Bir de hafif bir kuvvet uygulayacak. Şu an bu motor gitmiyor. Yani bu demek oluyor ki tamam 5. viteste, 4. viteste, 3. viteste motor zor kalkar ama yine de ittirir. Herhangi bir güce karşı bir kuvvet uygular. Şu an bu motosikletin debriyaj balatası da bitmiş. Bu motosikletin debriyaj balatasını değiştireceğiz. Biz iki fotoğraf alalım müşteriyle. Motosikletimizi yaptık. Şimdiden hayırlı olsun. Allah'ım kaza bela vermesin diyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri takip edip beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.